Alèra atí, sei a la crotz de Sèt Camins, o apèlo crotz de Sèt Camins, per ce que dins lo temps i aviá sèt camins, agara i a de camins que an disparegut. Alèra d'atí i a un camin que menava a Cròs e a Rolhac, i a un camin que menava a Bernay e a Vic, i a un camin que menava a Chau, un camin que menava a Vitz tanben, e un camin que menava a Badalhac, enfin, i aviá sèt camins. E agara atí, ben, nos trobam al bòrd de la rota que va de Badalhac a Chau. Alèra atí, i a plan longtemps, i a plan longtemps d'aquò, un païsan de Badalhac aviá una èga que, en polinar, èra mòrta. E d'aquel temps i aviá de lops, e quò èra l'ivèrn. Alèra decidèron de menar aquela èga atí a la crotz de Sèt Camins e de metre una destrapa, una brava destrapa. Les destrapas d'aquel temps èran fachas pels fabres, venián pas de Sent-Estiene, e puèi una brava rilha, e de tal biais que lo lop se poguèsse atrapar, e quò manquèt pas, e lo lop se faguèt atrapar atí. E la paura bèstia, atrapada, partiguèt en estirossar la destrapa. Estirossèt la destrapa atí a l'endessús, al vilatge que s'apèla la Michonada, darrièr un ostau que s'apelava d'aquel temps aquò de Floret, que fasiá un bruch, perque las pèiras, un bruch d'enfèrn, lo monde aviá paur, disián: «Qu'es lo diable, qu'es lo diable, qu'es lo diable», sabián pas de qué se passava, entendián aquel bruch la nuèch, e quauques jorns après, trobèron lo lop crebat a l'endessús de Rolhac, atrapat a una destrapa. Tiá, bèla istòria vertadièra. Tiá, ves aquela istòria que mon paire me contèt e qu'ieu o dise a mon biais. Quò me fa pensar a quicòm mai, i a tanben una legenda a la crotz de Sèt Camins. I a plan longtemps d'aquò, quò èra del temps que les bèstias parlavan. Un matin, a la crotz de Sèt Camins, un lop afamat trobèt lo còp plan gras d'un païsan de Badalhac. Lo labrit aviá paur, rai qu'èra pas del pus coratjós. L'autre èra bèl e magre, aviá pas que les òsses e la pèl, mès voliá pas passar per un fedon. Dempièi que caminava èra lasse e se sentiá pas belèu pro fòrt per s'atacar a Medòr. Diguèt al labrit: «Te cau me dire quatre vertats, autrament te mange.» Lo còp calculèt un moment, puèi respondèt: «Me desplace mai sovent a pè qu'en carreta e a chaval. Camine pus sovent descauçat que cauçat. Vau mai sovent a fèsta sens convidar que convidat. E s'anava de creire de te trobar atí, i seriá pas passat.» «Per uèi es sauve», faguèt lo lop, «mès que te tòrne pas trobar per mon camin, lo còp que ven te mange.» Content d'èstre enquèra en vida, lo còp se despachèt de tornar a l'ostau de son mèstre. Content d'aver sauvat sa reputacion, lo lop partiguèt pels bòscs. L'istòria nos ditz pas se trobèt per manjar. Sai pas çò que la faula vos a agradat, i a belèu una morala, la vos daisse cercar. E ben, vesètz que se n'es passat de las causas a la crotz de Sèt Camins. E quand avètz un moment, e ben, venètz del costat de Badalhac e prendètz un d'aquestes camins, veiretz quò es polit.